Tuku pe ke o ona ai lele I mo ngai a kotoa pe o e kulau kaun. He kohono no o koi mafi. Pe a kohono o pulu koi langi. Iyo na ne whakotu e mamani o tai mawe. Lau kawai e tangata he kohono o whanga. Seuke tuku ke whamalu atu ai. Kai au hia e tangata whani fo. He whala o vale ia tama mo e tama tu he whae. Isa he matangi kua tu he ope. O ne whana mea me he aho koe. Ki toa ko pou walu. Whai te whae. O hui tahi e teki na mo ai whare. Ka hoa e fungani o aha mea lahi. Ne tui me he whatai o funga tofu hou. Pe alanu he pe au mahanga o vaisi o ata. Kafu e nau ai o hanga na. He toka kie mei manono. Ki hala to ango. Na e whakapao mei fualu. Mo e vai kopuna. Ke whakamalinga he matangi taka. O e funga mohu e wha. Kono hiwa tawa alo. Fasi uluaki. Hopo mai e teine. Koi whao ni ai punake iloa o tonga. Ko tui malakaho. Koi naiting keiri o otuanga ofa. Koi whakapue. Whakahiki. Moi tala laku. Ki e whakaofo e whewhine no fo malu tonga. I hane hopo mai ki ha whahinga pangai. Ke whakameite. Mo tau olunga ki he pangai ko na foi. Koi whasi hu mai ia. O Elizabeth mele panga vekso. Ki he whiawhini. Ke whai ene whakameite. Ke holo ai homo mea. Whasi hono wa. E te manatu. Koi mai moa eni ho tau la a kua unga whanua. Queen Charlotte. Ko ene manatu melie. Moi ofa ki hono hoa he taimina e wholawai. Pe ane heliaki ai. Amusia pe ai longo vuka. Oku puna. Pe a whakawhea o ki e whangatapuna. Whasi hono tolu. Matangi taka. Koi whauia a tovo o peti. O hiwa ia he tā mea mapu a vaya. Koi kolo tupuanga ia. Ai tangata eiki koeni. O Elizabeth mele panga vekso. Koso ane vekso. Tala hiwa ki ngahi matanga. O e pupua puhi. Mo halatai ala. Fasi hono fa. Fasi ai kolis ko Queen Charlotte. Koi fasi maheni ai kolis tuloani. O kuohi. Motanu maki ai e fa na fefine. O tau ki fonua ko ia kotonga. Ai kolisi ko ia ko Queen Charlotte. Koi kakai mahino pe. Na toho na kakava. Pe ana iloa he papa o kolis Queen Charlotte. O kunau tau olunga he fasi o kolisi. Pe au whakamanatu mai ai e Elizabeth mele panga vekso he whiawhini. Ele fia. Ke whakameite he whasi a kolis Queen Charlotte. Koe uhi koe taa e le ngahi whae. Ko ana tuia nuku. Ko ana tuia nuku. Koe mama loa. Ko ana tuia nuku foki. Koe mama loa lo maile. Pea koe kapiteni foki a kolis ko Queen Charlotte. He tau hiva wa. Fasi hono lima. Hiva e kelea maka. Koi fasi whaka osi eni. Koi whauia e he ongo whae tangata ko eni a Elizabeth mele panga vekso. Ko te vita vaiola whaonoku. Pe a
emocione taula tuya nuku. Oku nahi vai whaataha mai ia. Moi kau tā mea o ke rea maka. O te eki whoki ke tau alunga i a taha. Ai whau ko eni ai ongo whae tangata mele. Ka i hana whaau mai o hiwa. Mahina mai koe whau ai ongo whae tangatani. Koe whau whakakehe ki he mapu a vai a. Peau pehe. Koe whasi tata. Whasi tatonu ia. E whasi tau alunga ai a mele. He koe kolo tupu a aini. Ene whae. Josefina Tuia Nuku Vexo. Ko ana whakatūtū oi ngahi whasini pia mohono whakahaka. Koi whai kotoa pe ia he taha he ene ngahi whae. Ko ana Tuia Nuku. Tuanga oi tau alunga. Koi tuanga oi tahine tau alunga. Koi whala whihu te kumi manima. Awhia ke fuatanga. Pea moi teki teki koi tola e tahawhe. Koi koloa kotoa pe ia. Oi mehik tanga. Hola Vexo langi. Tauhi pe ia. Kia mahe langi. Malo ofa atu.
Mo pas koto mai e mahe. Fa mole. Mele tu mau falele. Mahe langi. This is part of your, how should I say it? Not obligations, privilege. You will take the money out of Mele's head. Okay, hui ne teki. And it's the mo paspasi mai hui e teki e mahe. Ko whahua Mele ko hola whafonga mai e mahe e hui e hola no ulu Pas ko toa mai ki ai Maroma. Fa mole ko fa malo atu ki he. Fa malo atu ke kai ngā si o mo maunu ngai se ha. Ko le tas. Fa malo la ke ta mea si to toa ko mea mo ta fa si le fa me ite a Mele ke si to ta ko to pe tuko mo taimi. Malo pe